34 Section 3 along alam ke aputhak Karbi Anglong Autonomous Council adonri along kachesong. Dolamara LAMPS along chairman anghoi aphan bangphu kilik ingsamjin pen kepachunpon. Banghini so-arlo atum anghoi kachepalongdun. Borjan LP School aphan Education Department pen kelang kenangsot pusi rat kachiningri. Karbi Anglong Live adap abirta angton pen arjupon ik tha. National Highway Authority of India atum Karbi Anglong along krongphli atovar nangselamlo pu pen lamki pini arni anta jut un-elang. Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue asaikam keparlo Mondol SK atum adon arap atum amen kachejokdun lapu alamki ta penang an dotanglo. Laso alam aputhak pen ahokpet alam kachinilongji aphan Guwahati High Court along PIL pidamsi order sitame longlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ardi kipipedet ajok Karbi Nationalist Youth Council atum pen Paipai niphai 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council adonri along kachesong asai kedengpon. Karbi Anglong along tovar krongphli nangkaselam along longle kidunvek atum pen ahokpet alam kachinilongji aphan Guwahati High Court along kedamtang 2022 Phre achiklo PIL pidamlo. Ahokpet alam kachinilongji aphan Guwahati High Court atum pen order pilo. Bonta laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ardi kipipedet mate ahokpet alam nangpachinidundedet ajoksi chesongpon nangkoklo pusi KNYC bidisar Podmo Teron pen pachinipon. Karbi Anglong Autonomous Council Tensing Rongpi pen chenglok EM Amarsing Tisso setame Guwahati High Court order lake kapatepeklo, lasi labangso aputhak nelitum ning kangsamsi ajoksi nelitum pini kachesong ladak padoponlo lapen pini ke nelitum kacheparaipon alamthe lahenlo, until unless Karbi Anglong Autonomous Council pen written assurance nangpipetik komantusi alanglitum laso documents inspection aphan vang nangjima pu written assurance pipetik ke nelitum ladak pen ke damdelo. Tovar krongphli kaselam along Section 3 along kaprek atum longle kidun atum an compensation ta longdun-etlo. Bonta Somuloti English Primary School angkang along ta government alongle pu kepaklang rong ajok rat atum compensation ta longdundedetlo. Bonta lake government alongle kali, rat atum alongle pusi Roman Basumatary pen pachinipon. এইটোৱে অনুৰোধ কৰোঁ যে আমাৰ মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ছাৰকো আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে আমাৰ NHIDCLৰ যিসকল ফ'ৰৱেৰ লেফ্ট ৰাইটত যিবিলাকৰ মাটি বাৰী গৈছে, পাটাদাৰী মাটি, এইটো অতি শীঘ্ৰে আমাক মানে চল্ভ কৰিব লাগে। Section 3 along aron re pen amen kachejokdun tangka kechopanglimdun ke jumput anpinlo. Phuloni Revenue Circle Office along Mondol Probin Hanse, Dino Basumatary pen kechenglok kaprek kaprek achokomar atum anta kechopanglim along kacherapdun do-etlo pusi arbok ponthu. News report, Karbi Anglong Live. Kilik ahut BJP asong atum AB a-group keklang pen rat atum kemanghudun. Paipai niphai 22 arni Dolamara LAMPS bangphu kilik along ongdung atum nangchetongdunsi phan 68 an vote jokpon. Election Officer Rajen Timung pen vote kejok apor kehotpon anerlo porphai 1 pen porphai 3 an angbong shareholders atum seta ardi pidunsi apor ateng pen kilik asai pachundun. Kilik asai jutdet pen aphi kalakha pangchengponsi ajo porphai 8 an kilik along kehai kerem angthek ta piponphitlo. Ongdung atum aning arong chipilo lapen ongdung atum aning oilo. Kilik along votes kelong aphai lake TV screen along ik henlo lapen kadokave Hundor Phangcho 192 pen votes kelong ke-ongnei abangphu chemanponlo. Pinpur damsinang kedamtang ningkan 15 anbak ke Hun Phangcho si LAMPS chairman ingnilo. Seta ongdung BOD mate Board of Directors atum alangliphan aning kachethe kave lapen ison sonni alam pen aning kangsamse kedokok pen ajok kilik asai padopon nangkoklo. Lasi BJP A team mate Biren Tokbi lapen kaprek bang 11 atum unreserved men category along nomination jokdunlo. Lapen women category along pen banghini pangrumpet BJP A team along bang 14 thurdunlo. Seta kachepahaidun ke bang throksi, unreserved category men bang throk lapen women pen inut pangrumpet pen bang throksi ansi chepahaidun thekchotlo. Halapu BJP B team mate Hun Phangcho, John Kathar lapen kaprek Congress atum pen alliance dosi bangphu kilik abang bang throksi men category along pen bang throk lapen women along pen inut pangrumpet pen bang throksi chepahaidunlo. Langdam-et lote party hini angbong pen kehai aphai ke chingbarchit. Lasi alanglitum bang krephli Board of Directors angbong komat abangphu aphansi LAMPS chairman kepek pen kemesen rat aphan varsai kipipon thekjima pusi ongdung arat atum tovar cholangpon. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Nilip constituency kaparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometers kep sose Vophong Rongpi arong along Karbi Anglong Autonomous Council pen kekim kerangpi lo kecharli ahem mate Borjan LP School ahem aphan kelangpon nangji dopiklang pusi hadak kedo arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningripon. Borjan LP School aphan quality education arje kepamanponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sai dengpon serak asonte mesenji. Athe kedamtang 1963 aningkan pen kekimpi lo kecharli ahem non an ke ahem asarnung ta keban thulo. Prapjin pen salok thu nangpo. Osomar atum aphan anerlo midday meal an kepachoji aphan han an ketunji ahem avedet mate office anungsi masap-o an ketun adim selam ponlo. Arve janglote ketun kedang adim ave. Ahoi arpong ave, kejun alang avarsai nonpu anta ave. Longko-an lone lo kecharli ahem aphan ke kipitangsi ke-onglo. Bonta laso a-school aphan ke nonpu anta ringvel isi bak ta pipe puta pachini ponri. Lapen labangso a-school ahem arai malom ke kangram thektik anparlote phirui sangman ta chepathop adim cheman thupo. Lo thanbang atum lo kecharli ahem adung arai malom kaiketa pangthirver pensi donangji apotlo. Non ason pulote lo kecharli ahem puta achar pen ke tinte pinlo. Mate labangso school aphan Karbi Anglong Autonomous Council Education asaikam atum pen annual grant pipe ma? Sitame keme keklar kasonse pon akai. Voiphit sitame dak nelitum Borjan LP School ahem along thanbang atum kevangve aphan ta kali, thanbang atum ta vang. Lapen ke osomar do, osomar aphai bang 65 do. Lapen ke dak ketun abangpi ta do, ketun ta nivang ta tun. 12 baji an kepi apor pusitame kaita pi. Sitame an ketun ahem nonpu ta avelang. Lapen ke lang kesok ahem avelang. Lapen ke dak kave ason do, lapen ke la Borjan LP School ahem, ahem kiru thupo, arlo athengpi amokha, surti amokha, pengdang amokha, non jubuhu kecho et prangsi ahem kiru thupo, nonpu ta sorkar pen nelitum aphan nangle repairing vangve pinlang. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Patumi Paipai niphai 23 arni Dillai Youth Club asai hem along Dillai Bazar Committee pen kethom angdeng klembang amei mate executive meeting kepadopon. Bangso kachingvai amei along meiphu Tuseswar Terang pensi mei chariponlo. Lapen chunbang Hundor Bey pensi mei kepha alamthe jaiponlo. Labangso amei along jasemet Dillai hithi kopusonsi kapachingthurji lapen sorkar pen scheme kedengponji aputhak chingki chingvai pedopon. Labangso amei along Dillai Bazar Committee klembangphu klembangphi atum chetongdunsi chingvai rapsarsi mei pachunponlo. Nelitum Jaipong alem along ningkan sek amei nelitum ingnilo. Lapen shareholder bang 220 an nelitum along nangchetongdun do. Lapen nelitum along observer hisap RSS pen nangchetongdun Miri Sensang alanglisi ilitum along vanglo, lapen ke mei along ilitum chingki chingvai pen ingsamjin pen ilitum mei pachunlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Karbi akhei ta pindeng sumpot joklim binong lapen Karbi atum anim rokom lun tomo lam barim lahaihui kepangcho nangji pu akamathaver lapen kachepaduk atum aphan KCS atum pen karcho amei kepaman pon. Patumi Paipai niphai 23 arni Hanjanglangso Donsuri aklam along karcho lapen kachikimo amei padopon. Sonsi mei charipon KCS ameiphu Chandra Singh Kro lapen Bidya Singh Rongpi pensi aluhi pachinipon. Adunthu aluhi sarpo aman pen EM Surjo Rongphar, manpeng aluhi aman pen EM Richard Tokbi lapen MAC Kadom Terangpi, MAC Sorbon Telenga, Mukut Terang Mojadar, Labour of Board Chairman, VDC Chairman anparta manpeng kedo kethe kiding atum chetongdun. Anparta halabangso ahut keklem kedam kachepaduk atum aphan memento pajirpon. Lapen KCS ameiphu Chandra Singh Kro arideng pen Karbi Cultural Society alama pangjarpon pen anparta Ru Rangsina sarpo aphanta chikimopon. Karbi Anglong along along Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dam halabangso ahut Tirikam Amei along keklem kachepaduk aphan non kereng bom atum aphan karcho lapen arnam mani plangtang atum aphan an kachikimo. Labangso asai angdeng nelitum vangbom vangbomsi non pini an dak nelitum Hanjanglangso along nanglelo. Ke non nangkeleji labangso sep talon ta talon ponji along abangke Karbi akhei ajutang jubat, Karbi akhei anim rokom, Karbi akhei apindeng sumpot, pirthe adang along kosonsi kapachetakdun longji ma, kosonsi dingklong kachelongdunji ma, halabangso abangsi nelitum bor-ipon. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.